Ciao ragazzi e ragazze, bentornati sul mio canale oppure benvenuti. Ciao, sono Katie, vivo in Italia, vivo in Puglia. So yeah, we're in lockdown, a renewed lockdown all over again. It's like deja vu. I have nothing better to do but watch a bunch of music videos and improve my Italian. Ho chiesto a tutti, quali sono alcune delle tue canzoni pop italiane preferite? E mi avete detto. Ho ricevuto tante canzoni, nuove e vecchie, grazie mille. So fun. Ho chiesto su YouTube, su Instagram, perché voglio migliorare il mio italiano. Non ho mai sentito queste canzoni. Italiano è difficile. Vasco Rossi, Vivere. Domenico Modugno, Volare. Ne ho sentito parlare. J-Ax and Fedez, Vorrei ma non posto. Alright, let's do this. È passato tanto tempo, vivere è un ricordo senza tempo, vivere. I can understand all the words, that's a good start. Vivere è passato tanto tempo. Pausa. Tutte canzoni italiane sono un po' melodrammatiche, no? Come il tempo scorre, nostalgica, storia dell'amore. Continuo. Tempo, vivere è un po' come perder tempo, vivere e sorridere nei guai, così come I love the plots of these things, like e the poi dancers. pensare che domani sarà sempre meglio. Oggi non ho tempo, oggi voglio stare spento. This is a real slow jam. Vivere. Yes, the drums in. Yes, this is what I've been waiting for. E devi essere sempre contento e combattere, lottare contro. Yes, that's what I've been waiting for him to do. Yes. Oggi non ho tempo, oggi voglio stare spento. Ah, the strings? Yes. Vivere! Vivere! E non essere mai contento, vivere. Vivere! This is totally gonna be stuck in my head. Pensare che domani sarà sempre meglio. Walking in the field, thinking about life. We've all been there. Il sole è andata via! Mi dispiace. Il sole viene, è andato via. Oh, and then the battery died. Okay, we're back. Continuiamo, shall we? Where were we? Ok, sono emozionata per questa canzone. Domenico Modugno. Wait, that's Ed Sullivan. My paesano. Thank you very much. Penso che un sogno così. Hey everyone, so guess what? YouTube won't let me play this song because of copyright infringement, which I get, but it's really a bummer because I'm just trying to talk about how great these songs are. So, I will be fast forwarding and still showing you my reactions and what I thought about the song, but we won't be listening to the song as much as I thought we would. Lo amo. Infinito Cute man. volare. Okay, pausa. I know that this is really famous song in Italy, and I see why. It's already stuck in my head, and I love this man. He's so cute.
Continue. Oh, already got that part. Felice di I want him to be my grandpa. Oh my god, he's so cute. Oh, that was a good suggestion. Okay, not to take away from Volare, but we've got one more song. J-Ax and Fedez. Vorrei ma non posso. I think this is a modern one, right? Yeah, obviously. And again, same issue with YouTube with this video, so, well, let's just see. Yes, yes. Oh, fun! What is he wearing? I love songs that just make you bounce, you know? He's having such a good time. What I need to do is like print out the lyrics to all these songs and just memorize them. That makes me nostalgic for just like summer outside parties in a non-COVID world. Qui siamo in zona rossa. One day that will be the norm again. That was so fun. I love these. Thank you everyone who sent me a suggestion. This was so fun. I've got my work cut out for me though, memorizing these words, getting to know them, new vocab. Ho cominciato questo video in italiano e adesso... ok, grazie mille. Ci vediamo la prossima, ci vediamo presto. Fammi sapere se vuoi altri video come questo. Lascia un commento qui sotto. Oh, don't forget to subscribe. Give this a big thumbs up. Check out my Patreon page. Grazie to all of the people in the Quirky Club. That's my Patreon community. Check it out. I drop exclusive recipes there every month. We have live chats where we hang out. I make pizza. It's a really good time. So check it out. Ci vediamo presto. Ciao!